Depuis que l'écriture m'a quitté, je suis seul, sans solitude avec qui causer, seul dans sa ville devenue mienne. Chaque rue me rappelle à nos souvenirs, bons ou mauvais, à nos silences aussi, quand on se promenait. Le moindre passant croisé pouvait nous faire écrire, le moindre déchet, même plus besoin de papier, on écrivait sur le monde. Il suffisait de tenir l'objectif pour pénétrer ses fictions. Parfois, juste lever les yeux suffisait, même plus besoin d'enregistrer, de saisir autre part qu'en soi. L'écriture était avec moi, même quand elle ne l'était pas. J'étais le corps du personnage, elle était ma conscience. Ensemble, tout écrivait. Les portes à franchir, à fermer sur des secrets, les bancs où s'asseoir, les chambres où coucher, les lits creusés d'angoisse, le drap encore humide du cauchemar précédent, les chairs où se perdre, les bras à serrer, les bars où boire et chanter, les coins où grignoter quelque chose, nos silences dans les rues noires de monde, les inconnus à qui parler comme des frères, des sœurs, rencontres de fortune aussi éphémères que décisives. Tout écrivait, nos bouches asséchées par le vin et l'herbe, nos baisers secs, désertiques, la bave des fellations l'après-midi, les sanglots sur le torse et les sexes, la mort des inconnus, des proches, l'ennui des balades au parc, à l'heure où le jour meurt. On écrivait distrait, prêtant toute notre attention au vacarme de la nuit. Depuis que l'écriture m'a quitté, j'ai peur de la nuit. Elle passe si vite. Et puis, elle mène toujours à un jour sans écriture. Certes, l'écriture est dans ma tête, comme avant, mais elle n'est plus en latence. Elle est devenue manque, souvenir dont j'oublierai la vie. J'oublie toujours tout, même les choses qui ont le plus compté. Je ne me souviens déjà presque plus de sa voix. C'est le plus terrible, le trou qu'elle laisse en moi. Sa voix s'éloigne tel un rêve qui s'échappe dès le réveil avec l'odeur du café. Je ne suis plus dupe. Je me suis fait une raison. Au moment même où elle est partie, je savais qu'elle ne reviendrait plus. À peine partie, elle commençait à s'effacer, à creuser un trou de mémoire, trou noir dont rien ne peut émerger, puis sans fond où mon souvenir d'elle chute et déchire l'espace-temps. C'est au-delà de l'oubli. Si l'écriture mourrait, je n'en saurais rien. Qui pour me l'annoncer? Je ne connais personne d'autre qui la connaît. J'ignorerai la date, le moment, les conditions. J'ignorerai les écrivains présents à son enterrement. Aujourd'hui, je fais les comptes et comprends qu'en partant, l'écriture m'a bien plus repris que donné. L'écriture est un masque que je ne revais plus. Je le pose sur le visage de quelqu'un d'autre, quelqu'un qui se reconnaît en ce moment même. Il est 11h11. Il suffit que tu remplaces écriture par ton prénom. Il suffit que tu cherches à traduire mes mots dans la langue qui te convient. Et tu comprendras que cet écrit qui commence ne parle pas d'écriture, mais bien de toi, toi qui habites aujourd'hui l'autre monde. Suis-je en train d'écrire une lettre déguisée? Suis-je en train d'inventer un langage codé pour parler à l'écriture face à face? Ces mots sont-ils destinés à un unique lecteur? Ou bien la supercherie va-t-elle en duper d'autres, tombés par hasard dans mes
échoué. Suis-je toujours capable de sortilège? Me sortirai-je un jour du secret pour m'adresser à quelqu'un directement? Me sortirai-je un jour du mensonge? J'ai parfois menti à l'écriture. Je suis déjà passé aux aveux. Mais l'écriture aussi m'a menti. Elle a même juré sur la tête des mots pour se payer la mienne. Sans rancune, je l'en remercie. Mon amertume à son égard remue un orgueil nécessaire, presque revanchard. Une revanche à prendre, pas sur l'écriture, mais sur moi. C'est le seul moyen que j'ai trouvé pour relever la tête aujourd'hui, m'autoriser à écrire avec d'autres écritures. Une en particulier, plutôt attachante, dont la voix ne me plaît guère, mais dont la présence seule est réconfortante. Être là, être présent est aujourd'hui la seule preuve d'engagement à laquelle je crois. L'écriture m'a quitté parce qu'elle ne croyait plus en moi. Même sans espoir, sans attente, j'écrirai jusqu'à que l'écriture revienne. Elle me manque, comme les mots que je ne cherche plus tant ils ne servent à rien. Les mots fourbes, ceux qui trahissent à chaque coin de phrase. L'écriture me manque et je n'ai plus les mots pour écrire ce manque. Je n'ai plus d'adresse non plus, ne sachant si elle me lit encore. Depuis son départ, plus rien ne sort, ni cris, ni larmes, ni sueur. Je suis sec comme une mer fictive. Les heures miroirs m'assaillent. Leurs significations n'ont plus de sens. J'attends le retour d'une morte sans croire